Hah? Iya. Kilo. Ini Pak, banjirnya Pak lumayan besar ini. Kemungkinan bisa di atas 20 mm. Ini Pak. Ini besar ini, lumayan horeg di desa Sumbersari Kamar A, berasa agak horeg. Begitu, hati-hati yang ada di bawah. Minggir dhisik dulur, minggir sing ndek isor, minggir, gede. Anginnya cukup kencang sekali ini, saya harus segera mengamankan diri seluruh ini. Cukup kencang anginnya. Kalau di bawah kurang sip kayaknya. Kita pantau di sisi lain aja ya. Ini hujannya juga semakin lebat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Jumpa lagi dalam edisi banjir kali ini. Ini pada hari Kamis tanggal 25 Januari 2024 telah terjadi banjir lahar hujan Semeru amplitudo maksimum yang update tadi udah 16 mm. Ini pada pukul 13 lebih 57 menit waktu Indonesia bagian lereng Gunung Semeru alias Curah Koboan. Ini yang di Mesulengkong Kalilanang ini datang lebih dulu, cukup besar dan cukup deras untuk aliran. Untuk yang di sisi selatan masih OTW. Nah ini agak besar ya, ini di Kalilanang ya. Kita zoom saja. Nah, cukup besar untuk yang di aliran Kalilanang, Mesulengkong pada siang hari ini. Kita langsung pantau di bawah. Seperti ini. Untuk di area lereng masih hujan seputar kaki Gunung Semeru. Oh iya Mbak. Itu agak berasap itu ya, kelihatan asapnya. Peningkatan debit lagi cukup besar di das Mesulengkong. Kemukus lur. Angin cukup kencang disertai petir, hujan cukup lebat. Dingin sekali. Nah, ini ada Mbah sama Mbah di sini. Dingin sekali. Nah ini kita zoom saja. Aku tak nyebrang jogo dek ini ya. Power. Tapi dek ini lawan.
sedikit peningkatan debit cukup besar. Kita masih nunggu yang di sisi selatan, masih OTW. Ngokos Ruang arek. Tahan ini korek. coba kita cek yang dari bawah. Hujan kembali lebat hujannya, jadi harap selalu waspada bagi masyarakat yang mengais rezeki di bantaran sungai. Beberapa hari ini memang tidak ada hujan, Seluruh, di sini. Cukup besar. Kalau kita deketin ke sini, besar ini. Loh, aduh, ngeblur. Sorry. Nah, kayak gini. Wah, gelombang-gelombang gini, Seluruh. Nah, jadi ini visual di Kali Lanang ya. Karena ini hujannya lebat, jadi saya harus lekas naik. Yang penting kita sudah pantau visualnya di sini. Seperti itu, Seluruh. Kita lanjut ambil visual dari sisi lain biar tidak bosen gitu. Stay monitor. Anginnya cukup kencang sekali ini, saya harus segera mengamankan diri, Seluruh. Ini cukup kencang anginnya. Kalau di bawah kurang sip kayaknya. Kita pantau di sisi lain aja ya. Ini hujannya juga semakin lebat. Jam 14.09 das besuk kobokan. Cukup besar. Kita ajak munggah ya, Pak. Cukup besar. Buanter ya. Jam 14.24. Masih cukup besar dan masih ada peningkatan sedikit demi sedikit. Ini di Das Mbesu Kobokan, aliran sisi selatan. Cukup besar ini, Seluruh. Aduh, coba bentar. Kita zoom lebih dekat lagi. Ini 20 kali zoom, mentok dah ini. Ya karena memang alirannya cukup jauh dari pos pantau ya, jadi kita cuma bisa ngambil zoom dari jarak 800 meter. Cukup besar. Lebih besar dari yang banjir-banjir sebelumnya. Beda tipis lah. Seperti ini alirannya di Das Mbesu Kobokan. Ini suara kucing.
cukup mengerikan sisi selatan. Untuk di sisi selatan ada peningkatan lagi nih, lebih besar lagi. Ini seluruh ini masih ada beberapa truk ya. Nah ini posisinya sih udah mau keluar, mungkin karena keduluan banjir nih. Di sini juga masih ada beberapa, tapi udah terisi semua. Kalau itu di seberang sungai, ini juga di seberang sungai. Kali Lanang sendiri juga cukup besar debit airnya. Wih, longsor. Longsor itu ya. Ini di Kali Lanang, Lur. Ya, jadi semoga informasinya bermanfaat buat panjenengan semuanya dimanapun berada. Stay monitor terus di kanal YouTube Warga Semeru. Jangan lupa dibantu share-share sebanyak-banyaknya, Lur. Dan jangan lupa untuk di subscribe bagi yang belum subscribe. Jangan lupa dikasih jempolnya, silakan komentar positif saja. Nanti pasti selalu kita respon dengan baik. Jadi semoga yang bantu share video ini, saya doakan diperluaskan rezekinya, disehatkan dan dipanjangkan umurnya, amin ya rabbal alamin. Dan buat semuanya terima kasih sekali lagi. Saya pamit undur diri dulu. Terima kasih tak terhingga. Saya akhiri dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat selalu saudaraku. Salam dari Warga Semeru. Terima kasih.